Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agini ay atmaten ad d-nessekfel yiwen usefru ixedmen f Sidna Musa, ittcewwiqen zik deg tmurt n Leqbayel, tadyant n Sidna Musa, asmi i yemmut Sidna Musa. Tura ad wen-d-ḥkuɣ s teqbaylit kan akkagini taqsiṭ amek, après ad wen-d-nini asefru-yagini, amek i s-qqaren, amek i t-id-qqaren, j'espère ad wen-yeɛǧeb. Nnan-ak asmi i yedda deg leɛmer Sidna Musa, yewweḍ-d lweɛd i wakken ad yemmet. Ini-k iteddu-d akken i yiwen umkan, ini-k iḍheren-as akkenni kra lmalaykat, ɛla mkul ḥal iẓra-tt am lɛibad, qqazet aẓekka. Ini-as d acu-t uẓekka-yagini? Ini-as nqaz-as aẓekka i yiwen d aɣrib, i wakken ad inṭel. Ini-as ma teḥwaǧem lemɛawana, ad ken-id-ɛawneɣ. Nnan-as ihi, ddment lmalaykat-nni, nnant-as ihi lqis deg uɣrib-agini, à peu près am keččini, qis-it ad nẓer ma yezga-yak. Asmi yekcem ar daxel uẓekka-nni, yufa yezga-yak, ini-as yelha uẓekka akkagini, nnan-as ihi i kečči a Musa, wakken i kečči bac ad tenṭleḍ deg-s. Inṭeq-d Sidna Musa ɣer lmalaykat, ini-as ihi nekkini ur ttmettateɣ ara tura, alamma ruḥeɣ ad ẓreɣ axxam-iw, d mmi, d yemma. Ɛennant-as, nciwer Sidi Ṛebbi, sawlent-as i Sidi Ṛebbi, nnant-as Sidi Ṛebbi, atan lɛebd-agi-inek yenna-d akka neɣ akka. Ini-as serrḥet-as ad iruḥ. Ifka-yas lmeɛhd belli ad d-yuɣal. Asgi i iruḥ, yewweḍ ɣer uxxam-is, yettusma yeẓra-ten-id, yeẓra-d mmi-s di dduḥ, yeẓra-d yemma-s, yeẓra-d tameṭṭut-is. Daxel bien sûr asefru-agi ad teẓrem ad d-iskur akk i yellan gar-asen s usefru. Alammi dayen yuɣal-d yettusma ar lweɛd n dagla-s bac ad inṭel ad immet. Iteddu deg ubrid, ikcem-it cciṭan, iteddu yettxemmim, mmi deg leɛdam, amek ara teḍru yid-s, et cetera. Amek i ttxemmimen, ttxemmimen lɛibad tura. Inaɛwen ikcem-it cciṭan, iɣurr-it. Iteddu yettxemmim amek ara teḍru d mmi, mi ara mmteɣ, netta deg leɛdam i yella, et cetera, et cetera. Iteddu yettxemmim. Amek? Armi yeqqim f rrif n lebḥer, iḍher-as akkenni, mazal ttxemmimen, yettxemmim akkagi, almi d as-iḍher yiwen ufrux deg lebḥer. Akkagi ssneɣ taqsiṭ-agi, ma deg usefru-agi mačči akka i tella, teslem, teḥku tadyant akken i tt-ssneɣ. Asmi yeṭṭalay deg ufrux-nni, ssaɛa ulac, snat swayeɛ ulac, donc almi yefhem belli afrux-nni, baba-s d yemma-s mmuten, ulac wi s-d-yawin lqut. Almi yefhem annect-nni, yekkumaṣa par lebḥer, yettḍeggir-d ar zdat-s lḥut, ar zdat usefrux-nni, afrux-nni n lebḥer, itett deg lḥut-nni, am win i s-d-ifkan iṣerfiq, yefhem amisaj n Ṛebbi, belli netta i yettɛeggicen, yuɣal après deg ṣṣafir Allah, Ṛebbi ɛfu-yi, Ṛebbi ɛfu-yi. Yuɣal-d après ɣer umkan-nni, uẓekka-nni anda i s-ɣzen akkenni, yenṭel, yewweḍ leɛfu Ṛebbi dinna, yemmut, yenṭel dinna. Akkagi i d tadyant-agi n Sidna Musa. Tura ad nekcem deg usefru, amek i ttɣennin tadyant-agi s usefru deg tmurt n Leqbayel, ulac amɣar neɣ tamɣart ur tt-id-yettcewwiqen ara zik. Ad nebdu deg usefru. Besmellah, ad nebdu ttlaya, taqsiṭ ad tt-id-nsami, taḥkayt f Sidna Musa, mi tqerreb ad itweffi. Yiwen wass deg tafrara, ar wedrar yebda tikli, yufa tarbaɛt lmuluka, deg wakal qeddmen tirni, sslam d lwaǧeb i t-yerra. D acu i txeddmem a wigi? Nnan-as, neqqaz aẓekka i weɣrib mebla lwali. Yenna-yas, ma iɛum ccɣel, ad xemmeɣ lǧur ṣṣeḥḥani. Nnan-as, ccɣel yella, mi ara ad txeddmeḍ tirni. Alammi yebges Musa, yekcem aẓekka s lebni. Almi i s-kfan irkelli, iṣubb d lxedma lɛali. A Musa aɣrib yemmuten, nettu lqis ur t-id-newwi. Yenna-yas, ahya lmuluk, ur d ay-teẓrim s lfelli, ma d lqis i teḥlaǧem, ma tebɣam ad t-id-nawi. Nnan-as, ma teṭṭalleḍ deg ccbaḥa, amzun akka d keččini. Iqas iman-is Musa, kif aseɣzi atehri. Ikker ad d-iffeɣ, nnan-as, hada sani. Qqim a Musa, Ṛebbi ɣur-k i d-isteqsi. Yenna-yas, ahya lmuluk, lmut taxeddaɛt wumi? Nnan-as: "Lajel-ik yewweḍ. D acu ara k-nexdem nekkni? Eǧǧet-iyi ad rzuɣ s axxam. I yemma d lwaǧeb ad as-nini. Nekk ttesriḥ ar d-tefkem, ar mɛahadeɣ d lwali." Nnan-as: "I Llah a Musa, efk-aɣ lɛahd n Ṛebbi." Yenna-yasen: "A lmuluk, lexdeɛ ur dagi yili, ur lliɣ d bu tirwas, ur ttiliɣ d afetni." Nnan-as: "Ruḥ nserreḥ-ak, ɣur-k ssaɛa n tikli." Yewwi-d abrid s lɣila, udem-is iceɣb yenneɣni. Ataya teffeɣ-d yemma-s, mebɛid i d-iger tiɣri, twala-d udem-is ican. "D acu i k-iceɣben a mimmi? Udem-ik ican, amzun tessufreḍ-d i lyali, ma d ayen ṭṭaleb i k-icqan, ad fkeɣ azyani." Ini-as: "Buh i kem-ifnan, d Ṛebbi i d-yuznen ɣur-i." Tenna-yas: "Hya mimmi, tiliḍ d argaz aɛeqli, nnbi d ṣṣḥaba mmuten, xelli ɛad kečč d nekkini." Iruḥ s axxam, ajwaj akked yeṭṭilli, twala udem-is ican. "D acu i k-iceɣben a Ṛemli? Ma d ayen ṭṭaleb i k-icqan, ssadeq i kesbeɣ wumi." Yenna-yas: "Tagi d lmut, tarẓagant am ilili, sya ɣer ṭhur, ad d-iferreǧ mulani." Yeččur wul-is seg wurfan, yeččur wul-is seg wurfan, ɣli di lweɛd imeṭṭi. Yenna-yas: "Xju cciṭan, wagi d lirada n Ṛebbi." Tenna-yas: "Zelgen wussan, d ugujil d-teǧǧiḍ meẓẓi." Tenna-yas: "Ruḥ ssaki-t-id, almi rɣab tamuɣli." Truḥ tmeṭṭut ar dduḥ: "Kker ay agujil a mimmi, kker ay agujil mimmi." Aqcic yellan di tattalt, yenṭeq s lqedra n Ṛebbi. Yenna-yas: "Hya yemma, s wawal-a terḥiḍ-iyi, tenniḍ-iyi ay agujil, baba da, ata da Sami." Tenna-yas: "A lḥebl yexlan, d lexyal i ibedden akkenni, netta ad yemmet, yeǧǧa-yaɣ-d iɣriben nekkni." Yenna-yas: "Ssmeḥ yella, ayen nekka d lfani." Faruq yusa-d s tmara, ala ṣṣber i d lɛali. Ma telliḍ d welt n leḥlal, tarwa ara m-d-ǧǧeɣ ṣuni. Ttrun ṣṣbeḥ akken llan, iḍher ṭṭlam deg uzal qayli. Beqqaɣ lxir a tarwa, muluk ttṛajunt-iyi. Yewwi abrid s lxeffa, yewweḍ ɣer rrif n lebḥer. Tebḍa teẓrut di ttneṣfa, yebḍa taẓrut di ttneṣfa, s tɛekkazt-is i tt-ineccer, ifeṭṭ-itt zdaxel-ines. Dinna i yeǧǧa lufar, dinna i yeǧǧa lufar. Iṭṭef rrbiɛ deg uxammum-is, d azegzaw icba lexḍer. Yenna-yas: "Wagi d ṭṭir, iǧɛel-as di leqrar. Nekk ad ttḥebbireɣ umumi i n-ǧǧiɣ deg leɛmayer." Yezga yettwehhim Musa, yezga yetwehhem Musa deg lfeḍl n Sidi Ṛebbi. Ṭṭir di lebḥer iɛac, lxelq mmi-s d lfani. Semmeḥ-iyi a Sidi, dɛiɣ-ak ɣef nekk ixedmen tagi. Yewwi-d abrid s lxeffa, yerra-tt i lweɛd imeṭṭi. Alammi yewweḍ s aẓekka, yezdi lqedd-is yeɣli, la ttwehhimen lmuluka, deg ttiɛad ur d as-ixḍi. Ataya lmelk isumat s aḍar, aḍar lǧidat yenher. Yenna-yas: "Ṭixer ssinna, ur din d-ibeddu ṭixer, i nekkiɣ d gma-m leɣrur, lkɛab i yuli ḍar." Iruḥ lmelk isumat, iruḥ lmelk isumat, iruḥ lmelk isumat, ɣef uɛebbuḍ lǧidat ad t-yenher. Yenna-yas: "Beɛd ssinni, ur din i d-beddu ṭixir, ay nekkiɣ d gma-m leɣrur, ayen akk i tečča ṣṣber." Iruḥ lmelk s afus, iruḥ lmelk s afus lǧidat yesɣer. Yenna-yas: "Beɛd ssinni, ur din i d-beddu ṭixer, ay nekkiɣ akk gma-m leɣrur, s leqlam deg-s yenǧer." Iruḥ lmelk s imi n lǧidat yesɣer. Yenna-yas: "Beɛd ssinni, ur din i d-beddu ṭixer, asmi lliɣ deg gma-m leɣrur, inna ṣṣwab, inha lmenkur." Iruḥ lmelk ɣer yiles lǧidat yenher. Yenna-yas: "Ṭixer ssinni, ur din i d-beddu ṭixer, ay nekkiɣ deg gma-m leɣrur, ala f leṣlaḥ i la ihedder." Iruḥ lmut ar tiṭ lǧidat tesɣer. Yenna-yas: "Ṭixer i ssinni, ur din i d-beddu ṭixer, ay nekkiɣ deg gma-m leɣrur, deg lektub tezga tneḍḍar." Truḥ lmut ar yixef lǧidat yesɣer. Yenna-yas: "Ṭixer ssinni, ur din i d-beddu ṭixer, ay nekkiɣ deg gma-m leɣrur, 60 ḥizb i d-ikerrer." Lmelk iɛerrej s igenwan, ar ugellid bab n lamer. Musa d argaz lɛali, ay ansi s-nebda yeẓwer. Yenna-yas: "Gedha-s Musa, Musa d aḥbib ma t-nenker, ruḥ s lǧennet Lferdus, anida ggten letmar, ad tafem ṛṛeḥma tewseɛ, ad tafem ṛṛeḥma-w tewseɛ, ad tnadim deg leɛmayer, ad as-d-tawim tateffaḥt, Ad iffeɣ ṛṛuḥ mebla leɛṣar. Lmelk yuɣal s igenwan, ar wanda i wejden leṣmar. Tatteffaḥt seg nnɛayem, tazegzawt bḥal lexḍar. Iṭṭef-itt Musa deg ufus-is, israḥ-itt, idda leɛmer. Ṣebḥan-k a lwaḥed lwaḥed, a win yettluzen ijebbar. Dɛak ṣṣḥab akken llan, rniɣ-ak Nnbi Ṭṭaher. Temḥuḍ ddnub i ssamɛin, nḥel Ṛebbi ad aɣ-yeṣṣer. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen. Ay atmaten, ma ɛejbent-awen tedyanin akkagini, mazal isefra i d-iḥekkun f Sidna Yusef, i d-iḥekkun f ddeqs n leḥwayeǧ, ma tebɣam ad ten-id-nebder. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen. Neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.